Oh, ibang balita to. Lokal na gobyerno kang malilipot, pinaboran kang korte na padagos na gamiton ang lote kang simbahan, Katoliko. Narumduman ko mananggad ini ka ito. Diba, dyan sa Malilipot Parish na may nakapwesto dyan na mga, sa loob kang compound kan simbahan, may nakayaon sa mga nagkapirang mga opisina kan LGU, Malilipot. Ngunyan palang pinaboran kan korte. Jomar, ano ang detalye? Buhian mo. Salamat, Bibi Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pinaburan man agad kan korte. Pero habang dahil patapos so expropriation proceedings. I see. Okay, go ahead. Na ipinalwas na orden ni Judge Alvin Rabican RTC Branch 15 Cotabato City kanakaaging aldaw kay siya nag-issue ng writ of possession para sa lokal na gobyerno kan Malilipot para padagos na magamit ang lugar digdi sa may gilid kan simbahan na nasa loob ng compound para sa operasyon kan Rural Health Unit, Office of the Senior Citizen Affairs at iba pang mga opisina kan gobyerno lokal na haloy nang nagpakatugdok digdi asintik papahali na kan simbahan na orden. Sinabi ni Judge Rabi na nakumplihan man kan lokal na gobyerno sugabos na mga requisitos na kinakaipuan duman sa expropriation proceedings kung kaya ang pinagahagad kayo ng writ of possession iyon pinaburan habang nakapindyente pa ang expropriation. Opo. Gusto sabihin, pinaliwalakan korte suelot na orden kayo na nagpapahali na digdi sa mga proprietary lokal na gobyerno sa paagimanin sarong orden kan nakalis pang mga bulan na nagkatawsan namin limitadong aldaw nga ni totalmente ng bakantihon kan lokal na gobyerno ang nasabing espasyo. Pagmaman si Mayor Rolly Bulante sa Development NA sa pagsasabi na diining ka kinakaipuan na bakantihon ng pwesto habang day pa at tapos ang expropriation proceedings dahil ang tanay magkalaga din ng lugar na mabubugtakan kan Rural Health Unit lalo pat kinakaipuhan talaga ang serbisyo kayo mo dyan na puga-puga ang pagbabakuna kan gobyerno at pinasaan pang kita kan pandemya. Nagdalaw man ang alkalde na baka lamang sa pag-abot kan mga aldaw maging ang expropriation iyon mapaboran man kan korte nakani na totalmente asin permanente ng maokupar kan mga opisina kay ning mga importanteng opisina kan lokal na gobyerno ang naunabita na lugar. Okay. BPL ng Garagros na Barota, Jomar Bian, DCTV. Salamat, Jomar, sa follow-up report. Hali po dyan sa luwas.